Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Dimans le 16 Avril. Nou demar avek gran tit. Dan nouvel tanto, Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar in lans en nouvo fon nasyonal pour kiltir, kot dimoun i kapab kontribye pour siport plizyer proze ki promouvwar diferan laspe kiltir Kreol. Bann enstrikter dray i ganny sans donn zot lopinyon lo nouvo polisi ki'n ganny drafte konsernan standar, formasyon e fer tes. Bann lorganizasyon dan sekter konstriksyon i devret fer plis pour anploy travayer Seselwa, sa i en lapel ki Minis pour Later ek Lakaz in fer. Touzour dan nouvel, lo Praslin, bann zabitan Baie Ste Anne in ganny leklersisman lo lanrezistreman later pour nouvo rezis. Denise Johnstone i lans son nouvo liv Victorian Seychelles ki baze lo listwar Sesel. Aprezan al lo bann detay. Dimoun, biznes e lezot lorganizasyon ki enterese dan domenn kiltirel i aprezan kapab kontribye dan en fon nasyonal pour kiltir ki Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar in fek etabli. Larzan oubyen lezot kontribisyon ki ganny fer atraver sa fon pour ede siport diferan proze ki sa lenstiti i anvi devlope pour promouvwar kiltir Kreol. Se isi State House, landrwa ki pe selebre son 110yenm laniverser sa lannen, ki Lenstiti pour Leritaz Kiltirel ek Lar pe lans Fon Nasyonal pour Kiltir. Pour zot lans sa fon, sa lenstiti in organiz en levennman isi State House, kot zot in envit anviron 120 dimoun pour ankouraz zot pour kontribye dan sa fon. Msye Andre, ki lenportans sa fon pour kiltir? Be, premyerman, lenportans sa fon, mon kapab dir dan en mo, se ki nou le tou dimoun Sesel i kontribye anver prezervasyon, devlopman e promouvwar lakiltir la dan nou pei. Akoz kiltir i apartenir a tou dimoun. E nou tou nou devret fyer nou leritaz, e nou devret fer, annan sa, si ou le, sa devwar pour fer sir ki nou fer en kontribisyon valab anver devlopman kiltir. E sa fon, prensipalman, in ganny kree kot, anfen, anba Minister Finans, bidze ki nou ganny gouvernman i pa ase pour fer tou sa bann proze ki nou ti a kontan. Me selman, letan nou ganny sa fon, nou deside, akoz nou annan en komite konsiltatif dan Lenstiti Kiltir, nou deside lekel bann priyorite ki nou anvi envesti an premye, par egzanp, pour realiz sa bann keksoz. So, napa okenn retonbe finansyel ki sa bann dimoun pe ekspekte. Sa i en keksoz ki zot fer akoz zot anvi fer, zot anvi kontribye. Napa okenn mekanizm ki zot pe mazin met an plas, par egzanp, en tax reduction oubyen lezot keksoz pour ankouraz zot pour kontribye dan sa fon? Wi, sa minister, avek Minister Finans, nou pe diskit lo la, me selman mwan mon pa neseserman well versed dan bann zafer finans, me selman definitivman sa ki ou pe dir, i en keksoz ki pou motiv dimoun pour zot kontribye, definitivman. Msye Andre, san dout, pour organiz en tel levennman State House in kout larzan, ou'n envit diferan dimoun isi pour ankouraz zot pour kontribye dan sa fon. Me pour depans ki lenstiti in fer, kekfwa zot in ganny sponsor, ki garanti ki sa bann envite ki'n vin la pour kontribye dan sa fon? Be, i pa neseserman tou bann dimoun ki la, anfen, bann dimoun ki la tanto, zis zot ki pe kontribye. I annan bann dimoun ki pa la tanto, akoz pour de rezon, i annan ki, bon, pe ki overseas, e bon, pe ki dir zot pa pe kapab vini pour lezot rezon, me ki zot in pledge, zot pare pour donn serten kontribisyon. E sa kontribisyon ki zot pou donnen, nou pou fer piblik konnen dan de trwa mwan ki vini, letan nou'n fini ganny tou bann donasyon, konbyen nou'n gannyen, e pour dimoun konnen. E nou ava osi devwale kantite ki'n kout nou pour fer keksoz koumsa, ki dimoun i konnen, akoz pour fer en aktivite parey, definitivman i kout larzan. Me selman sa larzan ki nou depanse la, i pou mwens, definitivman, bokou mwens ki sa ki nou pe ekspekte gannyen. Parey proverb Kreol i dir, ou bezwen kas dizef pour ganny lonmlet. Kot sa seremoni, ti annan diferan reprezantan gouvernman e dimoun dan sekter prive, e zot ti ganny en apersi diferan proze ki Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar i anvi devlope, tel ki Mize Lamarin e kreasyon en koleksyon nasyonal diferan lobze lar. E pandan seremoni lansman sa fon, Prezidan Wavel Ramkalawan ti met lanfaz lo lenportans kiltir pour lepanouisman e lidantite en pep. Annou kontinyen selebre nou kiltir. Annou fer sir ki sa pep i en pep ki, mon ava servi sa mo, sa pep ki liber li pour li kapab konn son vre kiltir. Akoz, ou konnen, enn bann keksoz ki mwan personnelman mon santi, kiltir Kreol i en kiltir ki'n ganny komanse dan lesklavaz. E apre sa, mon pa pou al dan tou listwar Sesel, me selman nou listwar li menm li in fer ki Seselwa konmsi toultan ou a krwar in ganny oprese. Ozordi, letan ou a pe liber li, ou a pe dir avek li, la ou kiltir, ou kiltir, laliberte i bezwen form parti ladan. Kekfwa la pour le moman i pa ankor konn tro konn servi sa kiltir. Sa kiltir laliberte, laliberte lekspresyon, laliberte lepanouisman. Me selman mwan, mon annan sa full konfyans ki anmezir ki Lenstiti Kiltir i fer son travay, anmezir ki nou ed Seselwa pour li grandi dan sa kiltir laliberte, mwan, mon napa okenn dout ki pou dir sa nasyon Kreol, sa nasyon Seselwa, i pou en nasyon ki personn pa pou kapab bar li. Envite kot sa seremoni ti osi kapab zwenn plizyer artis ki ti pe demontre zot talan dan lar, tel ki lapenti, krose ek sak vakwa. Envite ti osi kapab aste plizyer tablo ki ti an exhibit. Sa linisyativ pour etabli sa fon i enn ki'n ganny tre byen akeyir konman en mwayen pour donn Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar sa resours ki i bezwen pour li anmenn kiltir Kreol pli devan. Mon krwar i enportan pour nou tou ki'n fer en pa devan, ki'n en pe reisi dan lavi, pour nou fer sa pa pour kontribye, pour kit sa kiltir. Konnen, letan ou get mwan, mon papa i sorti dan Lenn e mon manman i Seselwa. E mon'n vin isi, mon'n viv isi, e pour mwan, kiltir Sesel, si ou le, i annan tou sa zepis ladan. E sa i fer nou ini konman Seselwa, nou diferan ras, e i pou anmenn nou ansanm. I enportan pour konnen kot ou sorti premyerman, e dezyenmman, pour konnen ki direksyon ou anvi ale pour ki lavenir. Lasware ti termin avek en zoli spektak mizikal. En nouvo polisi ki pou etabli diferan standar ki bann enstrikter dray e lezot partner dan sekter transpor pou swiv in ganny drafte. Reprezantan Minister Transpor in zwenn avek bann enstrikter ki montre drive pour diskit bann regilasyon ki dan sa polisi. Sa rankont ti fer pli boner sa semenn kot Departman Transpor lo later Botanical House. Apepre 20 enstrikter dray ti'n vin sa rankont kot zot in ganny sans partaz zot lopinyon lo nouvo polisi pour standar, formasyon e fer tes ki kouver nouvo drayver e dimoun ki mont moter. Sa nouvo polisi i konpri bann diferan sertifikasyon ki bann enstrikter dray pou bezwen. Sa i enkli en sertifika sorti kot lapolis pour montre ki sa endividi in pa'n fer okenn krim oubyen enplike dan okenn aksidan mazer. E en sertifika konpetans ki zot pou bezwen renouvle tou le 5 an, kot la zot pou bezwen swiv en kour pour asire ki zot azour avek nouvo lenformasyon neseser. Direkter pour Polisi e Stratezi kot Minister Transpor, Bertrand Loze, in dir ki i enportan pour zot ganny pwennvi e konsern bann enstrikter dray avan ki sa polisi i ganny met an plas, pour zot kapab fer okenn sanzman neseser. Nou pa anvi demen, letan i ariv staz lenplimantasyon, nou war pour dir i annan bann konstrent, i annan bann difikilte ki pa'n kapab ganny adrese, e sa i akoz ti napa konsiltasyon. Alor, i enportan pour nou, konman en departman e osi byen konman en minister, pour nou annan sa bann rankont ki mannyer ki letan i ariv staz lenplimantasyon nou polisi, sa bann keksoz ki kapab ganny rankontre, sa bann difikilte in kapab ganny adrese. E nou war pour dir en rankont tre enteresan, zot, sa bann instructor, driving instructors, pe ganny zot sans pour zot kapab prezant zot bann pwennvi, pour zot prezant zot bann rekomandasyon. E la, konman en departman, nou pou go back pour nou review and then present the policy to them as a final draft. And apre sa, nou pou bouz dan staz laprouvasyon. E from approval la, i ava bouz dan staz lenplimantasyon. Msye Loze in dir ki ti neseser met ansanm sa nouvo polisi, vi ki avek letan, in annan bokou nouvo devlopman dan sekter transpor. Sa i en nouvo polisi, nou ti annan bann prosedir an plas an se ki konsern ki mannyer sa bann aktivite i ganny fer. Me la nou'n santi pour dir in ariv a sa letan kot i annan modernizasyon ki pe ganny arive. So nou'n santi pour dir la i en letan pour nou kapab pran an kont sa bann nouvo keksoz e met an form dan en polisi. E answit sa polisi pli tar i ava ganny turn into regulation ki kapab ganny enplimante. Polisi pa zis about driving instructors, i osi about driving examiner, i osi about ki bann kondisyon ki pou ganny set lo kote license pour be a driving instructor. I annan lezot kondisyon ki annan pour fer avek motorcycle. Tyermenn pour Lasosyasyon Lenstrikter Dray, Margaret Bannon, in dir ki sa bann manm in apresye ki zot lopinyon pe ganny konsidere, me i annan bokou sanzman ki zot pe sizere. Nou vwar li in al ase byen, e nou ganny loportinite kot pour nou zwenn ansanm avek bokou bann zofisye ase eleve dan Departman Transpor. Se pour nou prezan avek sa ki zot in propoze oubyen sa bann amannman ki nou'n anmennen dan polisi, ki pour nou go back to the association, pour nou pran sa bann lezot driving instructor, be it zot form par oubyen pa form par lasosyasyon, pour nou anmenn zot bann input, pour nou remet ansanm, pour nou pran, pour nou tourn avek devan departman, pour nou amann sa ki nou krwar nou merit ganny amande, but then again, i reste pour kabinet, pour zot agree si sa ki nou pe propoze i le meyer. Polisi li menm, i pa annan gran sanzman, me selman i annan bann keksoz ki petet nou'n santi ti annan en pti pe plis egzazerasyon, ki prezan, parey en legzanp senp, oparavan zot ti fer nou konpran pour dir nou lenstrikter, si nou dan lavil, nou pe fer trafik. Alors nou sers en pti pe pour sanz sa polisi, ki les nou anmenn enn nou zanfan petet dan en landrwa spesifik, me non pa nou ki pe okazyonn sa trafik, akoz nou vwar ozordi avek sa kantite elevman veikil ki annan, trafik i, petet tou dimoun ava agree, i almost lazournen antye. E nou osi nou form par sa bann kondisyon kot petet i meyer ki nou deza ekspoz sa zanfan avek, akoz si nou pa ekspoz zot avek, deryer zot tournen apre, sa ki dir i le practice zis dan laliny trafik, akoz i santi li kwense, oubyen i pa konfidan ase. Enn de bann pti amannman koumsa, nou pe koz en pti pe lo sa test theory ki nou pe vwar ozordi zour, i pe plis en keksoz, mon krwar ki gouvernman pe anmas plis finans dan plas the other person i pe benefisye osi, kot zot war repetivman zot pe bezwen repet li. I bann pti, pti issue pertinan, e bann keksoz ki nou dir, annou agree pour dezagree, kwa ki nou kapab aranze, nou sa ki nou'n anmennen, ki nou'n propoz zot, e zot, si zot agree, oubyen kwa ki nou kapab fer as en lorganizasyon or as en departman, nou tou ansanm pour nou amelyor nou fason travay. Sa ti premye rankont konsiltativ lo sa nouvo polisi, me plan Minister Transpor i pou zwenn plis partner konsernen a lavenir. Minis pour Later ek Lakaz in lans en lapel avek bann lorganizasyon dan sekter konstriksyon pour anploy plis travayer Seselwa. Sa i apre ki en nouvo group zenn in termin zot letid dan sa domenn. Minis Billy Rangasamy ti pe koz pandan seremoni remet sertifika pour Lenstiti Teknolozi SIT ki ti fer Vandredi apremidi. Minis Rangasamy ti'n ganny envite pour adres sa group etidyan ki'n termin zot letid avek sikse pour lannen 2022 kot SIT. En bon loportinite pour ankouraz zot pour reste dan en sekter ki anploy bokou etranze. Lazans Lenfrastriktir i annan 365 proze pe konstri. 365 proze. Mon krwar 1.2 bilyon pe ganny mete dan proze pei. Alors nou bann zenn Seselwa, sezi sa loportinite marmay. Nou annan Planning Authority, nou annan PMC, nou annan bann lezot loportinite teknik, par egzanp kot SLTA, PUC. I annan bokou loportinite marmay pour zot evolye osi dan laspe enzeneri, dan laspe teknik osi. Me an kolaborasyon osi avek tou nou bann zouvriye. So, kantite loportinite pour zot, e nou demann zot pour al tap tou sa bann laport kot i posib. Nou kontan nou bann etranze ki pe ed nou, parski zot osi zot pe kontribye en kantite. En kantite, nou dir zot mersi. Mon ti pe zis ankouraz nou Seselwa osi pour relans nou agresivman dan nou lendistri. Aprezan mon le lans en lapel bann kontrakter, bann lorganizasyon, bann landrwa potansyel kot bann marmay i kapab ganny plas travay. Silvouple, konsider konsider ofer loportinite pour nou bann zanfan Seselwa, pour donn zot en loportinite, ankadre zot, mentor zot, ed zot devlope. I pa zis dan konstriksyon, dan bann lendistri, bann kontrakter ki fer air conditioning, bann garaz ki fer bann reparasyon transpor, pi menm soz, SPTC ki fer bann bis pour reparasyon. I annan ta loportinite marmay. Se tou sa bann lorganizasyon mon anvi dir zot, rod fason, kree en pos si fodre, met nou marmay dan lanplwa. Parski zot ki pou fer nou fyer, zot ki pou anmenn nou lorganizasyon pli devan. Wi, i pa toultan fasil pour sa bann zenn ganny en travay apre ki zot in fini zot letid. Kantmenm sa, sa bann zenn i determinen pour kontinyen dan sa domenn. E sa determinasyon ti reflekte dan zot swa sanson pour sa lokazyon. Etidyan ek ansenyan SIT, ensi ki tou envite ki ti prezan kot sa seremoni, ti pran en moman letan pour rapel de etidyan sa lenstitisyon ki malerezman pa ti prezan kot sa seremoni akoz zot in mor. Sa i Brandon Jean ki ti pe etidye mason ek Chad Payet ki ti pe etidye sapantye. SIT ti osi rekonpans tou bann etidyan ki'n fer pli byen dan diferan size. Zabitan Baie Ste Anne Praslin in ganny leklersisman lo lanrezistreman later pour nouvo rezis. Sa ti pandan en miting piblik ki Komite Lanrezistreman Later ti fer resaman dan sant kominoter sa distrik. En santenn dimoun ti'n vin asiste sa rankont ki ti fer dan sant. Bi se pour enform zot lo ki mannyer sa prosedir pou marse e ki bann dokiman ki zot pou bezwen enn fwa ki bann zofisye i konmans zot travay. Bann dokiman ki zot bezwen annan ler pe fer claim, premyerman, i en let ki'n ganny adrese avek sa adjudication officer, Msye Makoniare, ki ou pe fer sa claim formelman. Apre, en dokiman, affidavit, lo akoz ou pe fer sa claim, ou vin devan fer claim pour sa later. Trwazyenmman, dokiman repertwar pour zot gannyen sorti kot biro lanrezistreman. Ou montre lo repertwar later pour ou, ou ti aste, swa ou vann, swa ou pankor vann, bezwen ownership sa later. Apre, dokiman lavant. Parmi bann konsern ki manm piblik ti met devan, i akoz ki zot bezwen anrezistre, kantite letan ki biro rezistrar i pran pour donn dokiman e lezot. Land Survey Act, Land Survey Act, ki sa lalwa, sa bann survey ki pou ganny fer anba la, i en nouvo survey pour servi sa bann lekipman ki zot war konmela i annan, mon pa konnen si zot pou servi GPS, si zot pou servi theodolite, e sa kalite survey ki nou pe koz lo la. Savedir, menm si ou survey in ganny fer par bann, mon pa konnen mwan, kolon dan letan Erod, i bezwen ganny resurvey pour met lo sa sistenm nouvo survey ki nou pe sey fer avek sa. Sa bann dimoun i tarde, swa i dir wi a call ou, toulezour ou pa cell number ki arive. I kapab arive pour dir ou granpapa ki ti annan later. Ou bezwen met non ou granpapa. Prezan, sa bann manrmay i bezwen search dan sa bann liv konsernan, akoz napa zis Bout Dalon. Napa zis en Waro Sesel. En ta Waro. Prezan nou bezwen fer sir pour dir sa, bann i pran bokou letan. Se akoz ou bezwen rod dan en gro liv, vire ziska ler i gannyen. Parey ou trouve Praslin, kantite later dan vye rezis. E parey sa madanm in dir ki vre, kot ou mont Mahé, ou al rod lavant, ou pran kantite letan pour gannyen. Mon'n pas dan sitiasyon, ou konn byen. E eski zot pare, i annan kantite dimoun ki pou mont Mahé pour rod zot lavant dan vye rezis. Eski zot in pare pour cater tou sa la avan ki travay i konmans fer? Konnen bann zafer safeguard, bann zafer prezervasyon, pa'n ganny fer dan lepase sa. Prezan la, letan pe fer sa proze, ki nou pe war pour dir lenportans sa bann vye rikord. Ou ganny konpran, Msye Cedras, sa. Sa ki nou prezan la, depi lannen pase, nou pe met en dimoun full time ek son team pour li scan bann dokiman e patch sa bann lenformasyon. Pour sa proze, Praslin in ganny separe an de morso. Sa i Baie Ste Anne e Grand Anse Praslin. E sak distrik i ganny separe an kat seksyon. Sa legzersis pou fer par seksyon, kot la manm piblik a ganny enformen atraver medya kan ki zot pou kapab anmenn zot dokiman kot biro rezistrar Praslin. Ou konnen nou lans en proze, kot sa lansman ti napa tou dimoun, e nou konnen pour dir pou afekte bann dimoun ki dan Baie Ste Anne, akoz nou pou konmans Baie Ste Anne premye. eksplik zot bi sa proze, kwa ki pou zot ekspekte dan sa proze, pour ki i pa sok zot letan nou konmans proze. La, sa lansman biro, i ti par dan sa ouvertir, e apre lansman, nou ti'n devret pe fer piblikasyon, e nou pa'n fer piblikasyon akoz nou ti promet pour nou vin dan distrik. E selman mon bezwen dir, nou pa nou tousel dan sa proze. I annan bann piblik, sa bann dimoun ki pou fer zot bann claim, bann landowners, ki zot osi zot bezwen korpere. Si zot pa korpere, then proze i kapab pran bokou plis letan ki nou ekspekte. So, nou pou demann zot korperasyon. Sa konsiltasyon pou osi fer avek zabitan Grand Anse Praslin. Mize Listwar Nasyonal in resevwar en adisyon dan son koleksyon lo listwar Sesel. Sa i liv Victorian Seychelles ki Denise Johnstone Lombardo in ekri. Seremoni pour lans sa nouvo liv in fer kot lasal konferans Mize Listwar Nasyonal e se Fon Nasyonal pour Lar e Kiltir ki'n finans prodiksyon sa liv. Sa i bann zimaz ki annan dan liv Victorian Seychelles. Sa liv i annan plis ki 220 paz e i baze lo listwar Sesel dan bann letan 1861 a 1902. Denise Johnstone Lombardo i ekriven sa liv. Ler mon ti annan apepre 15 an, 16 an, mon ti al arsiv pour fer resers lo mon family history, me selman apre en serten letan, ti vin en pe boring, you know, just names, dates, whatever. E toultan mon dir, it would be better to know how the people lived. E sa ki'n donn mwan sa lentere in the social history of Seychelles. Mon krwar, parski tou bann history books of Seychelles ziska prezan i plito bann political histories. Pour mwan, mon'n ekri lo social history. E bann vye portre Sesel have always fascinated me, me selman mon rapel lontan menm, mon ti dir, mon ti a kontan en zour ekri en liv lo, ki enkli bann vye portre Sesel, zot dir mwan napa. E vreman sa letan, mon krwar ti annan zis enn de ki dimoun ti konnen. Mon'n fer en kantite resers e mon'n nobou fer en koleksyon plis ki 220 portre. Mon ti anvi fer sorti sa liv in 2020 pour coincide avek the 250th anniversary of Seychelles. Me malerezman, ti annan tro bokou defi, epi ti annan COVID. Me en kote, it was a good thing, akoz i annan portre ki mon'n gannyen dernyen ler ki of historical significance. Parmi tou sa bann zimaz ki trouve dan sa liv, Madanm Johnstone Lombardo i prefer sa enn ki la, desen Anse Pasquer Praslin. Sa desen pou baze dan Mize Listwar Nasyonal konman enn bann koleksyon. The picture i apel Laba. Sa artis ki'n donn li sa non Laba. E en portre ki montre ou Anse Pasquer Praslin. E sa zimaz pour mwan, it represents everything about the time and the culture. Par egzanp, isi, nou war dimoun pe kwi manze deor, i annan en pti marmit la. Isi, kot gard Anse Pasquer e lakaz gard, i annan en pti langar pirog, i annan dimoun pe mars lo lans, i annan dimoun pe al lapes, i annan takamaka rouz, i annan en pti poul la, en pti lisyen eran par la somewhere, la i la. And avek bann madanm dan zot lenz tradisyonnel, zot kazak, pe gossip. E i vreman represents everything about Seychelles and its culture. Lo son kote, Sekreter Zeneral pour Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre, i dir ki i fer apepre en sizyenm proze ki sa lenstiti i finanse depi ki lannen in konmanse. Sa fon NACF i en fon ki la, ki met a dispozisyon bann dimoun, bann artis, okenn dimoun ki annan bann proze pour fer avek lar e lakiltir. Akoz nou le ankouraz dimoun, other ki bann dimoun ki travay dan lenstitisyon li menm, bann dimoun an deor, bann artis prive, bann ekriven prive, bann lasosyasyon, ki zot annan bann proze enteresan, ki an liny avek nou filozofi, ki parey ou war lo nou bannyer i dir gardyen nou leritaz. E okenn proze ki annan a fer avek sa, e nou, nou pou esey o maksimom pour siport sa bann proze. Dabor, pour ou ganny aksepte pour kalifye, pour ganny akse avek sa fon, se fodre ou anmenn en proze. E letan ou anmenn sa proze, i annan en komite ki evalye sa proze pour regard son kredibilite, si i vo lapenn, e ki kalite sipor nou kapab anmennen anver sa proze. E once nou deside, e la nou ava deside kwa, ki kalite kontribisyon nou kapab fer pour sa proze. Laila i en nouvo lotel ki'n fek ouver son laport dan distrik Anse Royale mwan pase Kan i konmans akey son bann premye kliyan. I sitye akote stasyon petrol Anse Royale e i osi enkli restoran Kafe Kreol ki lot kote semen obor lanmer. Laila i en brans lasenn lotel Marriott International ki annan plis ki 8000 lotel atraver lemonn avek en trantenn kalite prodwi. Laila i ofer en konsep lotel ki entegre dan lakominote. I propriyete en group envestiser Seselwa, Jumeau River Development Limited, e Café Royal i pour Café Royal Company Limited. Laila i en lotel kat zetwal avek en total 84 lasanm lo trwa letaz. Sa i 76 lasanm standar e wit swit, enkli enn avek son prop swimming pool. Laila i annan kapasite pour pran 170 kliyan an tou. I osi annan kat restoran ek de bar, enkli en pool bar. Enn son restoran i Kafe Kreol, en restoran ki'n egziste Anse Royale pour en bon pe letan e ki'n aprezan entegre dan lotel Laila. Laba i osi annan en sant spor lo delo, kot kliyan i kapab lwe kano e lezot akseswar. Lotel Laila e tou son bann fasilite i zere par lasenn lotel enternasyonal Marriott anba progranm Marriott Bonvoy. Laila, it's exactly what the word says. Laila, there it is. So we wanted to build a resort that has a lot of the Seychellois presence. We promote ourselves as a village integrated resort due to the place where we are located and the way we build up the hotel as well. We have an open door concept. As you were able to see the property, it's open to the outside. And more important, it's integrated right on the community of Anse Royale. And this is how we build up our brand as well. So we are part of the community and the community are part of Laila. We can see a very modern building, but it looks quite traditional with lots of wood. And then it's Marriott. We wanted to first to keep a little bit of the vision of the owners, which is Seychellois. So we wanted to keep that touch, and that's where you find it around the construction, around the materials that has been used on the property. But we wanted to be competitive as well. So that's why we opted to go with an international brand to allow us to be competitive, to follow international brands, and to have a global exposure like Marriott can give us. So we are part of Marriott, one of their brands, which is Attribute Portfolio, and this allows us to have access to their whole loyalty program which is called the Bonvoy, that has over 170 million loyal guests. So this allows us not only to put Laila on the four corners of the world, but it allows as well to get an exposure for Seychelles, as Marriott today, it's the biggest hospitality company in the world. So it gives us a fantastic exposure. Bann kliyan Laila i kapab zwir swimming pool ki anba o sant sa batiman, en sant rekreasyon pour zanfan ki pou ouver byento parmi lezot nouvote ki pou vini apre. Resepsyon lotel Laila i trouve par deryer, tandis ki devan dan larantre lotel, i annan en lespas komersyal ki pou osi ouver byento, avek spa, hairdresser, barber shop, en magazen deli kot i vann serten prodwi manze e patisri, galeri lar ek showroom, e osi en travel center. Tousala bann fasilite ki pou alaporte lakominote. Annefe, piblik pou ganny akse avek plizyer fasilite sa lotel, enkli son bann lasanm, ki pou annan pri pour rezidan pandan serten letan dan lannen. Laila i osi ofer bokou laverdir lo tou son bann letaz, enkli serten plant medisinal parey gro bonm ek sitronnel. Lide deryer Laila i pour ofer nou bann kliyan en leksperyans entegre dan en vilaz. Fer zot vwar ki mannyer i ete pour viv Sesel, dan Anse Royale. Pour kapab marse pour al bazar, pour al regard pwason ki'n fek arive lo lans, pour zwenn bann zabitan, tre enportan. Parti nou konsep i pour entrodwir nou bann kliyan avek diferan leksperyans ki destinasyon i kapab ofer. E nou annan en kantite pour nou ofer an term nou kiltir, nou leritaz, nou larkitektir, e se sa ki nou pe promote kot Laila. Sa lotel i annan en kapasite pour anploy 150 travayer, me aktyelman i annan anviron 100. Son ladministrasyon i dir ki anviron 70 poursan son lafors travay i Seselwa. Si ou en dimoun ki anvi aprann, si ou anvi bouz devan, si ou anvi training, i annan en kantite resours pour laprantisaz dan Marriott. So, mon ti ava dir zot, i en bon loportinite si ou le vreman agrandi an term ou training avek ou devlopman. E ler nou ti pe filme sa lotel omilye sa semenn, i ti'n met en rekord an sa ki konsern lakantite kliyan depi son louvertir. Sa letan i ti plen a 69 poursan, ki reprezant en total 58 lasanm avek kliyan diferan nasyonalite. Byensir, sa ti bann kliyan sezon Pak. If you go to marriott.com, you are able to book Laila and Seychelles. Since we opened doors, it has been very successful with the locals, with residents of Seychelles, to come and use our restaurants, to eat at our restaurants, to come and try Laila. And I believe so far, only positive comments, and we want more to come. Souvandfwa nou vwayaze, ou pa pou toultan mazinen ki mannyer estetik en lotel ti ete, me selman ou pou mazin sa leksperyans ki ou'n fer. E nou vwar sa en kantite dan feedback so far ki nou'n gannyen avek nou bann kliyan. Pour le moman nou annan Alman, Franse, en bon pe Russian as well. Nou'n konmans lo en bon not. Serten restoran e bar dan lotel Laila i nonmen apre bann fenomenn lamarin parey mare ba e laroul. Louvertir ofisyel Laila i ekspekte fer mwan prosenn. I fer dezyenm lotel Sesel ki anba group Marriott, apre sa enn Ile du Nord, me General Manager Laila, Msye Matches, i dir ki zot konsep i konpletman diferan. E vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel pour tanto. Prosen bilten nouvel pour demen bomaten dan Bonzour Sesel, e sa pour 6 er edmi. Mersi pour ki'n swiv bilten e pas en sware agreab pour swiv larestan lezot progranm lo SBC. Bonswar.